Hola, la gente, que estamos en un nuevo video que vamos a mostrar haciendo una fogata. Acá estoy con mis amigos. Uno ya lo verán, que es Tomás. Uno nuevo, que es Frank, que no salió nunca en el canal. Está yendo por ahí, no sé, ahí lo ven. Y Mateo, acá estamos haciendo la fogata. Ahí está Benjamín, que es la primera vez que sale en el canal. Yo me fui al principal. No, sí. La segunda vez. Sí, Tomás es la segunda vez. Mateo. La tercera. Ah, bueno, la que lo vemos. Ah, mierda, me entró. Ah, mierda. No me va a prender fuego, medio que malo. Era Mateo, Benjamín, Sí, rápido. Fran, acercate al fuego. Metan cartón, que se va a apagar esto. La verdad, boludo. Acá, Ah, Benjamín, salí, que ahí está el cartón. Ahí está crujiente, boludo. Te vas quemando. ¡Ay, no arranquen! ¡Acá hay! ¡Acá hay! Bueno, primero que esté quemado. ¡Tostada! Dame. ¡Papo! No, mano. ¡Busquen pan! Hola. Quiero. Graba. Mi pan ya está calentito igual que Cuando un ustedes culito. Tomate. Unas piñas. Una piña para el vos. O sea, avísame cuando estés cerca de ¡Hola! Bueno, nosotros vamos a buscar palo con Fran. Eso te ve, la cara. Pero- Boludo, el mío está re quemado. Sí, la verdad. Mira, en el fuego mínimo. Hay mucho. Ahí estaba haciendo pan, no sé si nota. Sí, está re quemado el pan. Dame. No, pero tú, ¡Estás re quemado! A ver, dame. ¡Estás re quemado! ¡Se apaga! ¡No! ¡Se lo está ahogando! Dame. Ahí está. Sí, no se está quemando, no se está apagando, ¿lo ves? Pero apenas. O sea, pero yo pensé. Bueno, vamos a buscar palo, Fran, vení. Ahora llamo a los bomberos. Nada, ¿qué? Dale. Está bueno el pan. A ver. Vamos a buscar el palo, Fran. Esto me la pego cero. Olelo. Vení, vamos a buscar palo, Fran. No se va a ver nada ahora, pero bueno. Pero ustedes también comen pan. Fran, allá tenemos arena, no sé si lo notan, que está mi casa. Ahí está mi casa, casi lo ven, no sé si... La come. Ahí está mi casa, no van a ver nada, pero bueno. Acá hay arena. Ahora escuchan el ruido de arena. Que hay arena aquí en mi casa. ¿Dónde vamos a buscar palo? Vale, ya. No, vamos a caer a la casa de Mateo y listo. Voy. No fue mi idea. Sí, pero a mí se me ocurrió la de pan. A mí se me ocurrió la fogata. Cuando sea, ya son las 3. Cuando sea... ¿Qué malo que no cuando lo tenga probaste? el 20, llamamos. ¡Oh, capo! ¡Vamos! Sí, Fran. 20. Capo, 20. Choco. Ahora capaz que se acabe el video y grabemos otro capaz, pero bueno. No me caga luz. Oye, vamos a petar el fuego así de una vez por todas, che. Pero, ¿quién me quiere probar el pan? ¡Dale, calentar el pan! ¡Ese boludo! No, pero ahí no. ¿Cómo así? Mételo al fuego. Y se cocina más rápido. Sí, y más se quema. Pero mejor pero más rico queda. Ahí está, no. Se queda Lo está re quemando, mata el pan. 2, 3 minutos curo. Mentira. Nada, ¿qué importa? Mentira, alta paja tú. Ahí, ahora sí va a quedar más crujiente, boludo. Crujiente. Y va a quedar mau. Bueno, acá se acaba el vídeo. Vamos a hacer 2 partes de esto. Y bueno, ahora vemos que está Francisco, no sé si se le ve. A ver, andate.